Diwrnod newydd, siopau newydd. Wyt ti'n licio bwy? Ydw. Wyt ti'n licio pethau melys? Ydw. Wyt ti'n licio cacs? Odw glei. Wel, carrot mirain hafder. O ie, fi wedi clywed amdani. Cacs Ffair. Brownies, cacennau penblwydd, bocsys i rhannu, a llon wilber o bethau melys arall. Swnio'n berffaith. Cacennau mirain a haf amdani. Mae siopa Nadolig ar ôl dy chi? Sa'i wedi dechrau. Na fi. Fe gen i'n cael un siop le gallen prynu popeth gyda'i gilydd. Wyt ti wedi bod ar y wefan y Ffair Nadolig ar stondau nwyddau noni? Naddo, beth sy'n na? Bach o bopa. Ffarmiau a negeseuon bach difyr. A ddyrniadau Nadolig. Nwyddau'r cartref a llawer mwy. Diolch, swnio'n gret, a fi gael pip i weld, nwyddau noni. Oes tyllau dy glistedi? Oes, a dwi'n caru gwisgo clustlusau. Wel, yn Sasorau ta, mae clustlusau harddaf, bydde ti'n caru nhw. Wir? Oes, glitter, lliwiau, siapau, bling. Fi ffili aros i fynd i weld rhain. Beth oedd enw'r cwmni? Sasorau ta. Wyt ti wedi clywed am y cwmni olew? Olew? Be, fel oil car? Pwy sy'n gwerthu olew fewn Ffair Nadolig? Na, gefachan. Olew i roi mewn gwallt. O, nadw. Beth yw e? Olew i roi mewn gwallt cyrliog. Mae gwallt cyrliog da mam. Bydd i'n licio hwn. Yn ôl y perchennog, mae olew yn llawn pethau naturiol. Maethon sy'n gwneud eich cwrls yn cwrls hapus. Olews neu cwrls hapus? Swnio'n cwl. Odi, mae e. Cer i prynu botel i dy fam, a falle gallu ni defnyddio fe. Ti'n meddwl bod nhw'n cwrls i'n edrych yn drist? Erbyn i o nawr, bydd y wallt yn gwenu a bwnsio fel kangaroo. Waw, edrych mlaen. Wyt ti wedi clywed yn fusnes newydd ifanc creffter dyffryn? Naddo, beth yw e? Cwmni sy'n arbenigol yn gwaith llaw cywren. Swnio'n cool. Fel beth sydd dan nhw i gynnig? Edrych. Hei, fi'n lygo'r adfan calend dos hyn. Fi'n lygo'r bynting catswm defaid melyn hyn. Anrhegion lyflu, ewch i creffter dyffryn i ddysgu mwy. Cofiwch dilyn y link i prynu tocynnau raffel. Mae gyda ni amryw o wobrau wahanol.